Под этим лозунгом тысячи людей вчера вышли на театральную площадь города Цхинвал. Президент до сих пор не выполнил требования депутатов и общества об отставке генпрокурора, выдвинутые 3 дня назад. Несмотря на свои обещания наказать виновных в жестоком убийстве Инала Джабиева, Анатолий Бибилов, взяв под свой личный контроль ход уголовного расследования, продолжает свои попытки укрыть от ответственности тех, чьи приказы они исполняли. Народ не верит обещаниям президента, потому как именно он является ответственным за системный кризис, в котором сегодня оказалась наша республика. Лидеры общественного мнения выступили перед народом и призвали президента не усугублять ситуацию и уйти в добровольную отставку, сохранив лицо. Фыдӕбоны кой нӕ кӕнын, фыдӕбоны ирон лӕг никуы тарсти. Фӕлӕ дын дӕ райгуырӕн бӕстӕйы, дӕ райгуырӕн бӕстӕйы, дӕхи дӕр мӕ кӕимӕ хъомыл кодтай, кӕимӕ хъазыдтӕ, уыдоны хосы зӕххыл цалдӕр хатт йӕ къух чи рывӕрдта, уыдон дын дӕ сӕрдмӕ дӕ хъуыддӕгты хъысмӕт куы скъуыддзаг кӕной. Уӕд ӕви взӕрстам мах ӕвзӕрстытӕ куы вӕййын байдайы уӕды. Мӕ кӕсӕйдӕр адӕм ӕркӕнын байдайынц, кӕсӕйдӕр, мӕстӕй мӕнӕн дӕр, Давидӕн дӕр, Ӕхсарӕн дӕр, бир алкӕмӕн дӕр. Сӕ хъуыддӕгтӕн сӕ хъысмӕт уыдоныл баст вӕййын байдайы ӕмӕ мӕ комкоммӕ зӕгъын байдайынц, мах нӕ фӕнды, цӕмӕй дын ӕвсы хъуыддаг арӕзт мӕ дын нӕ сырӕзти. Мӕ выбортӕ куы уыди, уӕд алчидӕр хъуыды кӕны, куыд дзырдта. Ирон лӕппутӕ скъуыддзаг кӕнджысты ам хъуыддаг. Ирон лӕппутӕ кусджысты Ирыстоны хъӕбултӕ ам фыдӕбӕтты сӕрты чи фӕхызти, уыдон кусджысты бынӕтты. Уыдон лӕггад кӕнджысты нӕ мӕгуыр тыхст адӕмӕн. Абон нын кӕйонг балӕггад кодта, уый мӕн алчидӕр федта. Алчидӕр ӕй федта. Ашы парламенты дӕр, кӕд депутат нӕ дӕн, уӕддӕр босӕн байдайын мӕнӕн мӕ бар дӕ депутатты фӕдыл. Мӕ зусы диссӕгтӕ фенын байдайын. Адӕймагӕн йӕ хъӕбул куы рӕдийын байдайы, йӕ хъӕбул, уӕд ын макӕ куыннӕ зӕгъай, уӕд дынджы маймуни сырӕзджени. Мӕ ай бинонтӕ нӕу, нӕ, ам адӕмы хъысмӕт скъуыддзаг кӕны уыцы парламенты дӕр мӕ хицауады дӕр. Мӕ никӕмӕн и бар президентӕй райдаугӕ, йӕхи интерестӕй скъуыддзаг кӕны адӕмӕн сӕ боны бон, мӕ сӕ сомы бон дӕр. Мӕ дын ӕй ӕппӕт депутаттӕй зонынц, уыцы лӕг дӕуӕн дӕр ӕвзӕр аразы адӕмы хъыг кӕны, нӕ уӕддӕр йӕ сӕрыл хӕс. Хосы лӕг адӕмы ргӕвды долӕ, нӕ уӕддӕр йӕ сӕрыл хӕс. Фӕзӕгъстомӕй сӕвджын фыдбылызмӕ. Фӕзӕгъстомӕй мо кӕнофт адӕмы хӕрӕжы ныхмӕ мовӕ. Фӕзӕгъстонӕй формӕтӕ фӕхастам нӕхӕдӕг дӕр формӕ. Мӕ усы формӕйы абон тынг бирӕ адӕм ис, ӕскомджын лӕппутӕ, кӕдон сӕ туг калдтой Ирыстоны сомбон. Асы адӕммӕ къорд кӕнгӕ кодтой, мӕ сомбон адӕмы ныхмӕ сӕм ӕвӕрынц. Сӕмӕн сӕ знаг кӕны содӕммӕ, кӕдмӕ та мӕнӕ кӕрӕдзи бамбӕрстой мӕ кӕрӕдзимӕ бангом сты, уӕд. Фӕлӕ содӕм дӕр ӕвзӕрстой, дӕхи хӕвдонӕй хизын куы райдайай, мӕ сӕм бӕхсын куы райдайай. Уӕд йӕ кӕрон кӕдӕм ӕрцӕуын байдайы, уый мӕнмӕ гӕсгӕ алчидӕр зоны. Махӕн нӕ хӕс у, миййаг нӕ уыны мӕ миййаг нӕ хъусы. Мӕн ӕртӕ лӕг асӕуджысты, мӕ ӕртӕ лӕппутӕ зӕджысты, мӕнӕн ӕм фарстатӕимӕ рох. Арикаде бахуса. Ордам схизджаг. Изӕттӕ хорздзӕн. Ам махӕн нӕ бахусав кӕрӕдзи мари. Ам президент вӕццӕгӕн афтӕ хъуыды кӕны, нӕ? Ома проблемӕтӕ мӕнӕ йе райдыдтой, мӕнӕ сӕртӕ боны. Проблемӕтӕ райдыдтой. Уый куы цӕудис ам Ирыстоны сӕрыл, эдӕй райдыдтой Ирыстон проблемӕтӕ. Цӕмӕн нӕ хъуыды кӕны уый, нӕ пенсионертӕ абон цалдӕр мӕйы цӕмӕй сӕрынчуи? Цӕмӕн нӕ разы хӕусы хъуыддӕгтӕ, цӕмӕй нӕ пенсионертӕ сӕ пенсионерты фалйӕ, хӕу йӕ хӕстӕн нӕ президентӕн, сӕ не разы? Сӕнӕ кӕны махӕн нӕ фӕндаг нӕ президент. Шамиадон шай куыдын бӕллӕхтӕ. Мӕ кӕдӕх кӕныс, кӕдӕх кӕныс, одӕсӕх кӕн, вайнты дӕ сӕх кӕсӕ дӕр ма шайолты. Мӕ баха кӕнӕ мах нӕ низӕ дӕр уӕд. Фӕлӕ иутӕн ис гӕнӕн уазын, иннӕтӕн нӕй гӕнӕн уазын. Уый та куыд у? Цӕмӕн нӕй сабон июнг? Больницӕйы. Больницӕйы хостӕ. Кӕдмӕ хизӕн кӕнӕм через парламент? Хсай фӕрӕзтӕ. Аптекӕты, больницӕты нӕй хостӕ, цӕмӕннӕ? Уыцы сӕ кӕм цӕры? Цӕмӕннӕ ис нӕ нӕ магазинты продукттӕ? Цӕмӕннӕ? Алчидӕр хо кусгӕ дӕр кӕны. Бирӕ адӕм цардысты мӕ куыстой мӕнӕ дыууӕрдӕм перевозкӕты таксисттӕ. Бирӕ адӕм цӕмӕй цӕрынц, нӕ президент алчи нӕ хъуыды кӕны. Фӕлӕ уый уыдон нӕ интерес кӕнынц. Уымӕн фаг ис алцыдӕр. Абар хизӕд бынмӕ, мӕ бавӕрӕд мӕн адӕмы, адӕм куыд цӕрынц, уый. Вот ӕргет хъӕвналын, вот ӕргет хъӕв ныхас кӕны. Уӕдтӕ уый стахти вӕлӕтты нӕ, мӕ нӕ хатӕн куыд цӕрынц, уый. Ӕз ма иу хатт дзурын, 89 годӕй 94 годмӕ Ирыстоны зӕххыл ам никуы нӕдӕр уыдис уый. Мӕнӕ-иу, мӕнӕ мах кӕнӕм Иры Мӕнашира. Ам истам мӕнӕ мах присяга. Ирон тырыса ис Мӕнашира. Мӕ хорзгӕ мах сӕстӕм пристӕм, алырӕм дӕр хӕсынмӕ. Цӕмӕй мах не знагы, ма руазӕм Ирыстонмӕ, мӕн надӕм мах хӕнджылӕг кӕной. Мӕнӕ кӕдӕм акодта нӕ президент? Абон, абон Мӕнашы бынӕттӕй та, площады бынӕттӕй та мах нӕ рӕсугъд лӕппуты ӕрвитӕм мӕлӕтмӕ. Кӕй тыххӕй? Уый тыххӕй! Кӕй аххосӕй кӕны, кӕ? Кӕй аххосӕй кӕны? Уыцы мӕлӕт кӕй тыххӕй цыди? Йӕхи тыххӕй. Афтӕ нӕ йедта йӕхӕдӕг, нӕ выступать кодта йӕхӕдӕг. Ома, дам, я дам уыцы контроль лично мӕхӕдӕг лично контролировать кӕндзынӕн. Уӕдӕ ды хъуамӕ сдзуапп кӕна иуылдӕр ды, ӕндӕр ничи. Мӕн ахсджиаг уыдис, рахӕцис президент ардӕм. Мӕн ардӕм рахӕцис президент адӕммӕ. Мӕ дӕмӕ кӕд нӕ хъӕл, уӕд дӕм ӕз асайдзынӕн, кӕд дӕм уыдан фӕнды, уӕд. Ӕмӕ зӕгъут, фӕнды ахӕм президент сымахӕн ӕхсӕвӕрдыгӕй, зӕгъут. Анатолий Ильич фехъуыста йӕ. Адӕм ын нӕ хъӕуы. Раст уӕрдӕ. Мӕ хорз уай. Хорз уай. Отставку! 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 Мӕнӕ фӕнды афтӕ, цӕмӕй усрӕг ардӕм рахиза. Ам, мӕ зӕгъа, бахатыр кӕнут, адӕм. Фӕндыдис мӕ цыдӕр саразын, фӕлӕ мын не сплан и, нӕ чысы рӕхстӕн. Ма сӕвӕт, ма адӕмы ма змӕнтӕ. Ма змӕнтӕт адӕмы. Нӕй дӕр иркетчелестӕ. Мӕ ашы независимость мах нӕ туг ӕрхастам, тугӕй. Тохы фӕкодта. Мӕ хай сӕттӕ спотъям сӕттӕйӕ. Мӕнӕй ма фесафӕ. Хъӕуы нӕ мах аздӕх нӕ хъӕуы нӕ адӕмимӕ. Мӕнӕ ныуазӕ. Мах дзурӕм афтӕ. Мах ӕстӕм Ирыстон адӕм. Мӕ Ирыстон хъуамӕ ссарӕм мах. Уымӕн мӕ аздӕхӕн мах фӕтох кодтам, именно мах. Köszönöm, Biret! Арван базурӕд мӕ зӕрдӕрыст адӕм. Абон ма ӕртымбыл стӕм стыр трагикон хъуыддаджы тыххӕй. Алчидӕр ӕй федта, алчидӕр уыдис площады абон. Цытӕ цыдис? Адӕмӕн сӕ сӕстытӕ туг мастис. Мӕ мах райгуырдыстӕм ӕмӕ схъомыл стӕм нӕ Ирыстоны. Ӕз та цасбыл куы ссыди, уӕд райдыдта хӕст. Уый фӕстӕ мӕ поколени, мӕ ме мкарӕнтӕ, мӕ мгӕрттӕ цы нӕ зындзинӕдтӕ федтой, цы нӕ фыдбылызтӕ федтой, цы нӕ фӕстытсалд федтой, фӕлӕ дзы мӕн абон цы рцыдис, абон цы дудгӕ бон ӕрцыди, ахӕм дудгӕ бон махмӕ Ирыстоны никуы рцыдис. Ой, цы нӕ хъуыддӕгтӕ уыдис. Не знӕгтӕ дӕр нӕ сагътой, нӕхи нӕмӕгӕй дӕр мурдыстӕм. Фӕлӕ сӕмӕ ирон лӕг, ирон лӕгы тугхъӕлӕс фӕкӕна. Шӕмӕ ирон лӕги фӕмучат кӕна, мӕ мученический смерти амара, уый нӕм никуы уыди. Уыцы хъуыддӕгтӕ махӕн арӕзтой ӕрмӕстдӕр не знӕгтӕ. Мӕ бон фыццаг хатт ӕрцыди афтӕ. Ӕз ацы лӕппуйы куыд дохтыр, афтӕ куы федтон, йӕ буар дӕр, мӕ ма иннӕ лӕппуты дӕр, уый диссаг цыдӕр. Ахӕм хъуыддаг ацы израилӕгтӕ чи сты, ацы израилӕгтӕ, уыдон хуы просто афтӕ ацы лӕппу намард, уыцы лӕппу фыррыстӕй амарди. Уыцы лӕппу йӕ иу ӕстинӕ фӕкодтой, уыцы лӕппуйы иу фхӕрдтинӕ бакодтой, уыцы лӕппуйы саудӕр бон тугхъӕлӕс фӕкодтой, саудӕр бонӕй мучат кодтой, саудӕр бонӕй уыцы Мукъаты амарди, уый диссаг у, диссаг. Ӕмӕ иннӕ лӕппуйы дӕр знон бабӕрӕг кодтон мӕ, уый дӕр сыгъзӕн над у, уый диссаг у. Афтӕ Ирыстоны ирон лӕг никуы кодта. Тынг дзӕбӕхӕй ам чи фӕсардимӕ иууылдӕр ам фӕсардыстӕм йӕ хъомылтӕ. Бакъолаев иннӕ лӕппуты дӕр. Афтӕ мах никуы кодтам. Ирон фырт афтӕ никуы, ирон мыггаджы фырт афтӕ никуы сарӕзта. Мах цы сарӕзтам ӕви? Мах нӕ, фӕлӕ ӕсадӕн. Кӕсыс ты, сӕгай преступниктӕ. Мӕнӕн ам рахызти президент, мӕнӕн обещать кӕны мӕ мӕрдджын адӕмӕн, обещать кӕны Ыздом цӕ сорджы, мӕ цӕ куыд хъуамӕ ыздом цӕ стаказот кӕнджы. Куыд цӕ хъуамӕ стаказот кӕна? Кӕимӕ цӕ хъуамӕ стаказот кӕна? Джагаевимӕ. Обвинитель Джагаевимӕ. Мӕ Джагаев кӕсы адӕмы сойы. Мӕнӕ буквально шею разурын. Куыддӕриддӕр мӕгуыр сывӕллон бахауди больницӕмӕ, мардӕй ӕрбахауди, мардӕй. Ӕхсӕв мардӕй мӕ сразу мӕ мӕ куыд алчидӕр мӕ чен зоны, куыд главный реаниматолог, афтӕ мӕ мӕ дохтыр фӕзырдта. Мӕ мын афтӕ. Мӕ дам, стӕй мӕгуыр бахаудис, бӕнӕ пырхтам, ну йӕхи хуызӕн дам, вообще дӕр ну удгас бынаттам джынӕй. Мӕ дам иу сахат мӕрдӕги раз ма марди, уый тыххӕй мӕ дохтыр может определить, кӕд амарди. Мӕ ма дам ыссы саразон, мӕ дам мын правоохранительный органтӕ журы афтӕ раудгастам, бакуыстам, мӕ дам мын куыд бакусон, цы дӕр саразон. Мӕ дохтыр мын журы. Мӕ цы шейхъомӕ саразон, уже хохысӕрттӕ не стӕм, мах дӕр дохтыртӕ. Вачанӕй хисӕрттӕ хъӕр кӕнынмӕ куыддӕр ирон ӕгъдауылӕй ӕз саразын. Мӕйы фӕстӕ изӕры мах телевизормӕ кӕсӕм, мӕ Джагоев президентӕн доклады вот кӕны. Удгасӕй дам ӕрбахауди больницамӕ, мӕ дам удгасӕй. Президент дӕр сойы, мӕ адӕмы дӕр сойы. Удгасӕй дам ӕрбахауди, мӕ дам цалдӕр рӕстӕджы фӕстӕ амарди. Куыд удгасӕй иу сахатмӕ ӕрдӕджы размӕ амарди лӕг, мӕ ис подтверждать кодта, стӕй фӕстӕ та судмедэксперт. Мӕ усы лӕг, усы лӕг, усы лӕг, мӕ президент афтӕ фӕнды мӕ усы Джагаевимӕ иумӕ уыдон раст расследование сараздзысты. Уыдон афтӕ фӕнды зӕгъын ӕмӕ мӕнӕ мӕрдджын адӕмӕн цы загъта президент, уый сараздзӕни никуы. Уыдон мӕнӕ ме мбал Амиран куы дзурын байдыдта, куы йӕхиуыл фӕхӕцджени. Никуы, никуы. Мӕ цалынмӕ мӕнӕ мӕ цалынмӕ мӕ наши преступни адӕм къосӕой властӕй. Сӕмӕ ашалы наши преступниктӕ сӕгӕдӕр ахст маршӕой. Мӕ преступниктӕ фӕччагдӕр сты приказтӕ чи дӕтта, мӕ дыккагдӕр та сты исполнительтӕ чи сты, мӕ ӕмхуызон ответственность хӕссын чи уыдон бамбарӕмӕй. Ӕмхуызон ответственность. Мӕ цалынмӕ иог мах бахӕччӕ, оллы мӕ махӕн Ндӕрхуызон гӕнӕн нӕй. Уый тыххӕй мӕ куыд у махсӕй тыххӕй лӕмӕ сӕрон. Махӕй тыххӕй лӕм, цӕмӕй рӕстдзинад фехъуса фыццаг. Мӕ дыккаг та, цӕмӕй ахӕм хъуыддӕгтӕ Ирыстоны макуы ӕрцӕуой. Макуы ӕрцӕуой, цӕмӕй мах нӕ хъӕбултӕн ма тӕрсӕм. Мах чи хъуамӕ хъахъхъӕна, уыдонӕй акодтой, ме амардтой. Махӕн не мбырды сӕр ӕви у, ам политикӕ ничи хъазы. Ам Поэт нӕу, предвыборный ситуацитӕ не сты. Омӕн махӕн ӕрмӕст иу хъуыддаджы тыххӕй ӕрбацыдыстӕм. Мӕ чи дзурын байдай, чидӕриддӕр политикӕйы тыххӕй ӕрбацыди ардӕм, уыдон дӕлдзӕх фӕуӕд. Любой политик дӕр дӕлдзӕх фӕуӕд, куы дзурын байдай хистӕр. Мӕнӕ дам чидӕр политический очкотӕ исы, чи исы политический очкотӕ. Ам махӕн нӕ фыццаг хъуыддаг ӕниу, цӕмӕй ма ӕрцӕуа ахӕм хъуыддаг. Цӕмӕй нӕ хъӕбултӕй ма тӕрсӕм, акодтой йӕ, мӕ нын ӕвӕрдӕй радтой, мӕ дарддӕр куыд сарӕзтой. Мӕ цалынмӕ мӕ хъусы хъуыддаг усы коррумпированный страшный система ацӕл кӕнӕм, уалынмӕ махӕн змӕлӕн нал и. Уалынмӕ нын, цалынмӕ нын президент нӕ условиятӕ кӕронмӕ сыххӕст кӕна, цалынмӕ фенӕм, приказтӕ чи дӕтта, уыдон цихейы. Именно приказтӕ чи дӕтта, мӕ цӕстытӕ чи исполнять кодта, уалынмӕ махӕн сӕрд дӕуджын бахъуыды кӕнын. Уалынмӕ махӕн нӕ Ирыстон, нӕ уарзон Ирыстон, Никуы рохтолдженимӕ, никуы студидӕггӕнджени. Мӕ рахизӕт адӕммӕ мӕнӕ ӕм прямо бокситӕй загътон. Айны зӕгъӕ, афтӕ нӕуы. Мӕнӕ стӕйттӕ загътой, стӕйттӕ мӕнӕ мӕ ме мбӕлттӕ, ме смӕртӕ загътой. Ау, сӕрӕнджы фӕрӕдзыдыстӕм, иу рон дӕр нӕ. Мӕн нӕ право зӕгъӕд, рахизӕт мӕнӕ зӕгъӕд. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ӕрын рохизӕт. Рохизӕт. Фыццагдӕр мӕ фӕнды зӕгъын мӕсӕлӕй обусы хъӕбулы бавӕрдтам хай бинонтӕ. Мӕрдты зӕнты бодӕты мӕгуыр хъӕбул. Абон ӕртымбыл стӕм мах, алчидӕр ӕй зоны сӕй тыххӕй, дӕрдтыл ма рожу-божу кӕнджыстӕм. Мӕнмӕ ис иу хъуыды, ӕз дӕр фӕкуыстон парламенты. Ӕз дӕр зӕгъын парламенты фӕкуыстон, мӕ гыццыл зокӕттӕ зоны, мӕнмӕ ис иу хъуыды, мах журджыстӕм, журджыстӕм ӕмӕ дӕрдтыл разил-базил кӕнджыстӕм. Фӕлӕ кӕд дзырдчӕуы абон ӕртымбыл стӕм, Прокурор отставкӕйы тыххӕй, уӕд мӕмӕ гӕсгӕ зӕрдӕбын уже ууыл нал цӕуы. Уымӕн ӕмӕ ӕз астӕккӕ обращаться кӕнын иуылдӕр депутаттӕм, нӕхъӕн парламенты депутаттӕм, алы партиямӕ дӕр. Иу бонты обращение ныффыстой президентмӕ, иуылдӕр ӕй практически бафыстой. Асы тӕккӕ на данный момент республикӕйы хицауад нӕй, хицауад дождись иуылдӕр отставкӕйы. Ӕз обращаться кӕнын депутаттӕм, ӕндӕр фылдӕр сты ошират. Сымах мӕнӕ первый сентябрӕй куы нӕ рахизат куыстмӕ, куы сблокировать кӕнат парламентӕн йӕ куысты, уӕд республикӕйы нал дӕр хицауад ис, нал дӕр же парламент ис. Так что прокуроры вопрос, мӕнмӕ гӕсгӕ, нӕуи дӕр у решенный. Скъуыдджаг у. Нӕуыджен ис парламент, нӕ сывӕрджысты премьер-министры, нӕ джеуджен ис хицауад. Шы государствойы хицауад нӕй, парламентчы нӕй. Уыцы государствойы уже йӕ президент дӕр, по-моему, нелегитимный. Кӕй президент ма у? Никӕй президент. Мӕ ӕз уымӕн зӕгъын, абон уыцы вопрос мӕнмӕ гӕсгӕ у бӕрз. Решенный, ома сӕхуыдтӕг журой, цӕмӕй цӕмах бамбарӕм, сӕ фарсмӕ балӕууӕм. Мӕ общий хъуыддаг аскъуыддзаг кӕнӕм, фӕлӕ нӕ уыцы ныхасджы нӕй, ноджы нын нӕ ныхас ницӕмӕ нӕ дарынц, нӕ хъуыды нын ницӕмӕ нӕ дарынц, змой хатт зӕгъӕн, абон ай политика нӕу. Ам политика ничи аразы, бӕстӕйы политика ничи аразы. Абон мах ӕртымбыл стӕм иуылдӕр. Нӕ мӕгуыр зианы фӕдыл, Ирыстоны хъӕбулы зианы фӕдыл. Мӕ цӕмӕй Кашевец хъӕлӕс кодта, ӕви бабын кодта. Сомбон мауал сӕуой ахӕм хабӕрттӕ. Ӕви тыххӕй, уыцы мӕгуыр хъӕбулӕн мах сор народчыстӕм. Фӕлӕ фӕстӕ чи баззадис, уыдоныл цӕмӕй мауал сӕуой ахӕм хабӕрттӕ, ӕви тыххӕй ӕртымбыл стӕм. Так что абон ма ӕз ихот дӕттын, уыцы фарста, ихот ма ӕвӕрӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иуылдӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсын чӕумӕ. Иу куы рахызтис нӕ президент, уӕд загъта афтӕ, хайппӕт адӕмӕн. Адӕм, кӕд там загътам мын кӕд, абай хатт дам ныхъӕр кӕнут. Чи дам у, кӕй дам фӕнды мӕ, дам ызосӕут. Сасӕй дам стут, дуйӕ дам стут, ӕртӕйӕ дам стут. Абон ныхъӕр ма дам кӕнут, ихо. Мӕ иуылдӕр ныхъӕр кодтой, в отставку. Мӕ дам, кӕд дам афтӕ хъуыды кӕнут, мӕ дам нӕ хъӕуы. Уӕд дам ыз нӕ хӕс носы должносты, уӕд дам ыз осӕвджы нӕ отставкӕйы. Ныхас дам ын дӕттын. Анатолий Ильич, мӕ дӕм обращаться кӕнӕм. Мӕ номыстӕм иуылдӕр ды бирӕ ныхӕстӕ фӕкодтай. Бирӕ ныфсытӕ нын фӕвӕрдтай 17 годы дӕр. Уыдыстӕ, йӕ тӕрнохтӕ жырдтой, джержорӕй дӕр сомы кодтой, лӕджы ныхас дӕр кодтой, лӕджы къухтӕ радтой. Абоны бон йонджы мӕнӕ дын зӕгъын нӕ иу ныхас дӕр нӕ сарызтай. Ды рмӕст народный партияй нӕ фӕсайдтай, ды фӕсайдтай адӕм иуылдӕр. Фончкохсӕв хъуамӕ сарызтай. Фончкохсӕв. Кӕсытӕ хъуамӕ бойкоттой, кӕм Уырысимӕ дӕр нӕ хъуамӕ бойкоттой. Нӕ сорттӕ хъуамӕ фӕхуыздӕр Абонджы нӕдӕр Уырысимӕ боюстӕм, ноджы джодоргъыстӕм. По-моему, Гуырдзыстонимӕ дӕр боюстӕм, сайгӕйдӕр. Ӕви мӕнӕ ныззоп кӕн, абон та мӕнӕ стӕм, ме рнус вопрос дӕттӕм. Алы хатт дӕр фӕсайдтай. Ӕрӕ мӕнӕ фӕстагмӕ шабешони скодтай. Кӕд ӕу шабешони сыххӕст кӕной, уӕд дӕ сӕрӕн бон бирӕ. Мӕ ма фарста дӕттӕм адӕммӕ, мӕнӕ стӕм. Загътай, куыд загътай, плебисцит ма аразӕм, мӕнӕ стӕм, мӕ аразӕм. Адӕм, иу хатт ма зӕгъӕм, хъӕуы нӕ уже президент. Ой! Эрин, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ фехъуыстон. Эрин кӕд абон ӕрбасыдтӕ, зианмӕ ӕрбасыдтӕ, абон ныхӕстӕ зыдтай. Мӕнӕ ус адӕм абон дӕр стам, абон усы бынат нӕ уыдис, ӕмӕ адӕм сӕ ныхӕстӕ загътой куы. Абон адӕм кӕугӕ кодтой, сӕ туг сӕ сӕстӕй мызти. Эрин та мӕнӕ стӕм фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхтыстӕм. Омӕ ӕризӕхӕт. Мӕнӕн эрнӕ мӕнӕ рохиз, мӕнӕ стӕм ошотан фӕстӕмӕ сты ом. Рохизнӕм, мӕнӕ жопкӕт. Мӕ дӕны хосы лӕггӕдтӕ, уӕд дӕны хос сорос. Мӕнӕн мӕ ныхӕстӕ фесты. Хорз адӕм, спасибо вообще. Хорз адӕм, Шард Ирыстоны фӕивта абонӕй фӕстӕмӕ. Ӕндӕр хызоныджын нӕ шард Иры. Мӕджы кӕд ничи ивындзинӕдтӕ ӕрцӕуа адӕм. Уӕд сыстӕм сывӕд, уӕд сӕмӕ бӕллыдыстӕм, уӕд сӕыл тох кодтам. Абон нӕ кӕнын сцойгӕ дарддӕр дӕр. Президент загъта расследовани. Ме абон уынӕм, сыкъахсӕвтӕ разынч, фӕнды сӕ бамбӕхсын кӕцыдӕр адӕмты. Кӕцыдӕр адӕмты нӕ, фӕлӕ мах зонӕм афтӕ. Министр дӕр, мӕ прокурор дӕр хъуамӕ жуапп радтой, шы сарӕзтой мӕ мӕ шы кадр кодтой хӕуийы тыххӕй. Уголовон хаххыл. Мӕ хӕуисы хъуыддаг хъуамӕ саразой ены. Нӕдӕр сом, нӕдӕр иннӕ бон. Уыдон хъуамӕ уой арӕзт ены. Хъуамӕ радта представление парламентмӕ, кӕсынмӕ ӕнхъӕлмӕ кастыстӕм мӕ уыдисын рӕстӕг, цӕмӕй аскъуыддзаг кӕна, фӕлӕ нӕдӕр парламент дӕр истӕмӕ, нӕдӕр йӕхи партия дӕр истӕмӕ, нӕдӕр адӕмы хъуыды дӕр истӕмӕ. Мӕ мӕнӕ хъуамӕ сывӕрӕм фарстафтӕ. Абон хъуамӕ уыцы гӕххӕтт сӕттӕ, цӕмӕй прокурор йӕ бынатӕй стырсӕуа. Мӕ сӕ дыууӕтӕ хъуамӕ уой уголовный хъуыддаг. Дарддӕр, абон нырма больницӕйы ис лӕппутӕ, кӕцытӕ нады бын бахаудысты, уыдон дӕр. Мӕ уыдоны чи фӕнадта, уыдон хъуамӕ жуапп ма скӕной, хе? Нӕ рагӕй сӕ хъуамӕ маргӕ кодтаиккой уыдон дӕр. Фӕлӕ уыдон дӕр нӕ сӕм уозынц, адвокатты дӕр сӕм нӕ уозынц. Афтӕ нӕй кӕнӕ ӕнӕразы. Махӕн нӕ хъуыддаг хъуамӕ раст, мах рахызтыстӕм законы ныхмӕ кӕй архайдта, уый тыххӕй. Мӕнӕ сытӕ ранымадтой, фӕндаг нӕй, адӕм тыхсынц, уый тыххӕй адӕм нӕ рахызтысты. Фӕлӕ лӕппуйы кӕй фӕнадтой мӕ фырнадӕй кӕй амардтой, адӕм уый тыххӕй рахызтысты, нӕ ныппӕрстой никӕмӕ. Мӕ махӕн нӕ ппӕты сӕйраг къӕхтӕ фӕуи мидӕг и, цӕмӕй чидӕриддӕр сарӕзта ацы знаггад, хӕудан иу дӕр хъуамӕ жуапп скӕной. Махы нӕ закъон хъуыддаг нӕ хъӕуы. Махы хъӕуы, цӕмӕй законы раз жуапп кӕной иуылдӕр. Мӕ фыдбылыз дарддӕр ма сӕуа Ирыстоны. Мӕ дисӕмӕй ма сӕуа ахӕм, ма цӕ ма нӕмой, ма цӕ ма марой. Уый тыххӕй та хъуамӕ саразой реформӕтӕ. Правоохранительный системӕ хъуамӕ реформӕтӕ. Фӕлӕ ас адӕмимӕ нӕй. Уый тыххӕй мӕ сӕхуыдтӕг сӕхи ныхмӕ нӕ бакусысты. Абоны бон сӕмӕ фесӕфта доверие президент. Уый тыххӕй мӕ кодта сайгӕ. Уый тыххӕй мӕ сызырдта, уыдонӕн бындур сӕ быны нӕ уыди. Мӕ адӕм ай тыххӕй загътой афтӕ: ныууадз нӕ ма ацу хӕдзармӕ, ныууадз нӕ. Мӕ уый тыххӕй мӕнӕ цалдӕр хаттӕй сывӕрдтон уыцы фарста. Фӕлӕ мӕ хъусгӕ дӕр ӕцӕгӕн фӕкодтой мӕ, кӕд нӕ фӕкодта, тайнӕй бахӕссысты. Мӕ ма нын ис ахӕм хъуыды, ахӕм хъуыды джист, мӕнӕй зӕгъут, саразӕм ӕй линӕйы. Хлебесит кӕй кой кодта, Законмӕ гӕсгӕ ахӕм цыдӕр саразӕн нӕй, фӕлӕ цӕмӕй фена, что адӕмы нӕ хъӕуы, уый тыххӕй нӕ къухфыстытӕ рывӕрӕм, мӕнӕ чидӕриддӕр стӕм. Ам дӕр ма кӕй нӕ фӕнды, цӕмӕй ӕвзлаг президент уа, уый, мӕн зӕгъӕм, ацу хӕдзармӕ, ныууадз нӕ. Ахӕм къахсӕв саразӕм, бахӕссӕм гӕххӕтт, ныффыссӕм джы фарста, мӕн нӕ къухтӕ ӕрфыссӕм. Отставкӕйы тыххӕй. Хорзама абон ӕрбамбырд кодтон сымӕгуыр цӕрӕны ӕрухсагъӕд кӕнӕ. Фӕлӕ мӕ фӕнды зӕгъын дыууӕ ныхасмӕ дӕр. Дыууӕ ныхасмӕ фӕнды зӕгъын, абон ам наушы гыццыл лӕппу ӕрбамбырд кодтам, ӕмӕ ӕппӕт хуыздӕримӕ хайджынад. Фӕлӕ мӕ фӕнды дыууӕ ныхас зӕгъын хицауады тыххӕй. Мӕнӕ цыдӕр рӕстӕджы размӕ ам алчи ахӕм адӕймаг нӕй, кӕсы адӕм, сӕ зиуӕрттӕм нӕ кувынц, сӕ мӕрдтӕн нӕ кад кӕнынц. Мӕ сӕлдӕр мӕ имӕй размӕ Вана мегафоны хистӕр кӕсы уыди. Уый нын нӕ уӕлмӕрдты, нӕ зиуӕртты фӕхынджылӕг кодта. Уголовный дело йыл бакодтой. Мӕдведиши фестъӕлф кодтой. Мӕ ӕртӕ мӕгуыр лӕппуйы рцахстой мӕ сӕ сау быны фӕкодтой. Кӕсытӕ доказат дӕр дис скодтой мӕ сӕ вообще ницы кодтой мӕ чи мӕгуыр фӕзианимӕ кӕм ис уыцы рӕстдзинад? Кӕд хъӕр кодтам депутаттӕм дӕр журы нӕ предвыборный кампанияйы рӕстдзинад, рӕстдзинад, рӕстдзинад. Кӕд ахӕм рӕстдзинадыл сӕрынмӕ розыстут нӕ аччы сӕрут фӕлӕ абон ӕз мӕ мамӕ хъуыдыйыл чи уыдон, по-моему, не сты ахӕм рӕстдзинадыл сӕрын. Мӕ ӕз зӕджынӕ мӕ ныхасӕй мӕ ашы рӕстдзинад, ашы рӕстдзинад ӕз нӕ принимать кӕнын, мӕ ашы рӕстдзинад ӕз нӕ сӕрджынӕ. Резарта хорздзинад Ирыстоны адӕм. Стыр бузныг уын, стыр бузныг. Абон кӕрты былыстут мӕ усыр мӕгуыр лӕппуйы кӕй росфӕндаг кодтам, ай тыххӕй. Ӕз куыд Дырбисы депутат, афтӕ иуылдӕр бузныг журын. Ӕмӕ стыр бузныг журын нӕхи сыгъдӕн, нӕ къӕбурты нын кӕй марын чауи тыххӕй. Сывӕллоны сывӕллӕтты сурӕй ракодтой лӕппуйы мӕ фӕстӕмӕ мордӕй баластой. Ашы хицауад нӕ хъӕуы мах аушы хицауад. Фонджозӕй фонджозмӕ зӕрстытӕ баимбойдонмӕ хорздзинадмӕ ӕнхъӕлмӕ мӕнӕ тонӕм нӕ хицаумӕ нӕ шорт фӕхуыздӕр уыджын. Уӕд мӕнӕ фӕхуыздӕр ерын нӕ шорт. Мӕнӕ нӕ моранч, ӕй нӕ хуыздӕр зинод у. Оданы сӕ зионджын оданы сӕ зионмӕ нӕ ожынч. Ӕй шы у, ой шы хабар у, шыршыди, одам нал ыстӕ. Молодежь нӕм нал и кӕм стут фӕсивӕд, ӕри рохизӕм ма исты рӕсинаг сорозӕм. Стыр бузныг, мӕн афтӕ лӕг эмоцион бахатыр кӕн. Стыр хатыр мын бакӕн, фӕлӕ мӕн ахӕм президент ӕмӕ махӕн хицауад нӕ хъӕуы. Мах хъӕуы рӕсинаг, ӕнцондӕр нӕ ницы хъӕуы. Мӕнӕн нӕ къурты ныууоз, нӕ къӕбулты ныууозӕд. Сӕмӕ хъӕмӕ тӕрсой, нӕ ныййарджытӕ сӕ къӕбулыттӕмӕ рахизомӕ, нӕ фӕстӕмӕ мордӕй волосой, нӕ. Нӕ нӕ хъӕуы хӕм хицауад, ифтио фӕсиӕвиоды. Нӕ догой зӕгъӕм иуылдӕр, хъӕуы нӕ ви нӕ хъӕуы. Уважаемые граждане, сегодня мы являемся свидетелями того, что президент не может принять решение привлечь к ответственности лиц, которые виновны в убийстве. Сегодня нас забрала несправедливость, беззаконие. До каких пор будет продолжаться это? Сколько можно терпеть? Объясните мне, если вы быстро предприняли шаги, когда инсценировали покушение на министра внутренних дел, и быстро вы всех обыскали и арестовали, то почему вы сегодня не можете арестовать тех, которые действительно совершили преступление? Привлечь их к ответственности уголовной. Мы требуем этого, и я, как депутат, и мои коллеги, и весь народ, потому что мы не больше не будем терпеть этого. Мы требуем, чтобы они были привлечены к уголовной ответственности. Все, кто в этом виновен, и вы прекрасно знаете, кто это. Вы сегодня сделали так, что народ вынужден был выйти на улицу, вынужден был заговорить о своих правах, о защите своих детей, о праве на жизнь. Самое главное право на жизнь. Вы защищаете кого? Преступников сегодня или народ? Мне не ясно, кого вы же защищаете? Вы выставляете людей против госохраны, против правоохранительных органов. Кого же вы защищаете сегодня? От кого вы защищаетесь? От народа, который вас избирал, как вы говорите? Так умейте отвечать за свои поступки, умейте сдерживать слова свои, честь осетинского мужчины. Когда вы сказали слово, так сдержите его, накажите, привлеките. Но сегодня мы понимаем, что вы этого делать не будете, вам это не надо. Поэтому мы привлекаем и призываем всех к тому, чтобы вы, раз вы не в состоянии и не способны сегодня принимать решения, уходили в отставку. Мы не можем больше жить в таком государстве, где нет законов и порядка, где нет уважения к своему народу. Наверное, надо отдать дань. Мне очень жаль, что Джабиев Инал сегодня является мучеником, жертвой. Очень жаль, рухсаг у, Инал. Мӕ нын бахатыр кӕн, что мы не смогли предотвратить вот это все. Хотя мы всякий раз предупреждали и президента, и всех, что пора прекращать это, пора прекращать вот эти преступления и привлекать этих лиц к ответственности. Но вы не услышали нас, вы сказали, что это наши, мои люди, и я их не отправлю в отставку. Вот от сегодня мы требуем отставки вашей. Не их уже, а вашей отставки. Мы будем добиваться справедливости. Как сказали мои коллеги, мы будем инициировать депутатское расследование, независимое, которое должно быть вопреки тому, что вы хотите сделать. Мы не доверяем вам, не доверяем вашему расследованию. Мы не можем уже доверять тем людям, которые сами являются преступниками. Решайте, принимайте решения как мужчина. Сегодня настал этот момент, когда народ уже не хочет и не может терпеть это беззаконие. Спасибо. Иныхас ма зӕгъын хорз уыдам. Уыцы мӕгуыр лӕппу куы фӕзиан и, уӕд сӕ фӕндыди, цӕмӕй йӕ тугы, отравление домджы йӕ тугы, ахӕм экспертизон причины сӕ фӕндыди. Уый ол базыдтон, Руцовтӕ фӕнды, стӕй та сарӕзтой тронг домджы ис. Эрентошы къомӕрымысот, уый дӕр та базыдтон. Не сразы сты. Мӕнӕ добросовестный кусджытӕ мӕнӕ сӕрӕнбон бирӕ кусы турчызгӕ. Удгос, уӕд фыццаг та удгосӕй нӕм удом уды уыди, уды мидӕг дам уыди. Мӕ дохтур джуры дӕг со уже дам сахаттам, уже и сахаттам, уже морд уыди дохтур тохта. Кӕй сойут мӕнӕ, шамай сойут. Мӕ мӕрдтӕй ныша, мӕ хынджылӕг кӕн, шыны норозут, бӕзуна. Ӕмӕ нӕ эксперт ӕрбосыди мӕ дыууӕ ныхас ӕрджес. Фидар бошад. Только чуть погромче. Хорз адӕм, хатыр бакӕн, я чуть-чуть волнуюсь мӕ мынӕй ныхъхъуыр, кӕд мӕ хъӕлӕс дзыр кӕна, уӕд. Гыццыл ма йӕм райхъусут, тынг вазыгджын ныхас, лӕгтӕ мӕм хъусгӕ бакӕн, курӕг уӕ иурдӕм. Тату. Тату. Фыццагдӕр мӕ фӕнды хатыр ракурын Джабиты бинонтӕй, Жыхъуырбаты бинонтӕй, Хъуылымбегты бинонтӕй. Из-за того, что когда начались избиения в тюрьме, я лично не вышла, я не буду говорить за всех вас, я не лично не вышла как гражданин Южной Осетии и не выступила против этой системы. И сегодня мы расплачиваемся за это ценой жизни. Мы выяснили, что рӕстӕг народ сдачи. В этом это урок, который мы получили слишком большой ценой. Слишком. В первую очередь я хочу что сказать, поблагодарить всех мана Дзагоева Зарина, Индир, Печенова Индира, которые не побоялись признаться, что это не тромб, они сӕ ныхӕстӕ загътой. Фыццаг алыдорӕн журын бузныг, смелый такой разындысты. Я хочу в первую очередь еще сказать, что мне очень обидно, что честь погонов, честь мундира была опозорена. И мне очень стыдно, что я стала частью той системы, которая должна была защищать людей от произвола власти, от криминала, но система стала сама криминалом. Бьют тынг худинаг, адӕм ӕдбон рахызтысты, не за политические амбиции сегодня люди вышли против произвола властей, за лучшую жизнь. Я лично вышла за то, чтобы адӕм кӕрӕдзи куыд поддержка кӕнынц, обстановка уыди раздӕр гыццылӕй схъуыды кодтон. Ӕви тыххӕй я не хочу терять эту особенность Южной Осетии. Я хочу ее сохранить и оставить своим потомкам. Я не выбираю криминал, я не выбираю ни Джагаева, ни Бибилова, которые в наглую плюют своим людям, своим избирателям в лицо. И в наглую утверждают, что белое это черное, черное это белое. Это неправильно. Я выбираю лучшую жизнь. И все это должны выбирать. В чем причина того, что здесь собралось тут такое количество людей, такое количество жителей нашего города, нашей республики? Это требование справедливости. Мы требуем справедливости. Мы могли терпеть лишения, связанные с ограничениями ковида. Мы можем терпеть все, и голод, и большие цены, но терпеть такое, что происходит, это уже невозможно. Мы оказались в резервации, борясь за свободную, суверенную республику, отдавая за нее жизни. Мы добились чего? Мы находимся сегодня в резервации, в котором цены намного выше, чем даже в Москве, в котором мизерные заработные платы и в котором установилось полицейское государство. Государство, которое может взять просто так и вывести людей, избить их, убить, одного покалечить, нескольких. И так не раз, и не два, и не три, и не четыре. В конце-то концов, правда, справедливость есть превысшие ценности, благодаря которым наш народ смог выстоять, смог победить в этой борьбе с грузинским фашизмом. И мы давно, как вошь, которая надоедливая, да, мы видим эту мерзоту, которая сидит во власти, которая сеет несправедливость. Я имею в виду лицо, которое сидит в Генеральной прокуратуре. И президент. В отношении президента. Президент сказал здесь на площади, что он готов провести плебисцит о доверии президенту. Если он офицер, он всегда говорит, что он офицер, и офицерское слово, офицерская честь для него дороже всего. Так пусть будет хозяином своего слова и организует этот плебисцит, а народ скажет, доверяет ли президенту или не доверяет. Нет! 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 Еще раз нет! Не доверяет. Но сегодня все мы находимся в такой ситуации, что парламент вынужден будет предпринять решения, которые будут во многом непонятны для людей. Мы откажемся от работы в парламенте. Мы откажемся от того, чтобы от участия в заседаниях сессии парламента. В этом случае президент вынужден будет с нами разговаривать, потому что ему надо будет назначать парламент. Ему нужно будет разговаривать хотя бы с нашими северными братьями. Благодаря российской помощи мы сегодня здесь живем. И инвестпрограммы, и те заработные платы, которые мы получаем, да, это все идет из России. И через Россию. Это идет к нам через это, от России. В виде помощи. Депутаттама мӕнӕ ахӕстонмӕ 15 депутаты куы ныссайдтой иннӕ бон куы фӕнадтой ахӕстӕтты сӕмӕ асыкодтаг сӕ специально знамоно сӕ специально. Ахӕстоны депутатты куы ныккодтой ахӕстонмӕ, мӕ сӕ иннӕ бон ахӕстӕттӕ куы систой, мӕ сӕ тугкӕлӕстад куы фӕкодтой. Мӕ уӕддӕр депутатты бафарстой уыдис гӕнӕн ӕви нӕ гӕнӕны. Нӕй, мах ничи фӕрсы. Депутаттӕ, афтӕ ма депутаттӕ нӕ парламентӕн йӕ тыхтӕ тынг цъус сты, тынг бар сты. Фӕлӕ гыццыл чидӕр махӕн дӕр нӕ бар ис. Махӕн дӕр нӕ бар ис, хотя бы ӕз уверен дӕн, роджы Едини Осетияшы депутаттӕ ис, мӕ кӕдон ӕрфыстой сӕ къухтӕ отставки генерального прокурора по требованию об отставке генерального прокурора. Уыдон дӕр порядочный лӕппутӕ чысыл дӕр бирӕ ис. Едини Осетияйы. Мӕ хъуыды кӕнын, нӕ фарсмӕ бирӕ лӕппутӕ балӕуджысты. Парламенты дӕр, депутаттӕ дӕр. Мӕ адӕм сымах та стут алырдыгӕй дӕр. нӕ ныфс. Вы наша сила, вы сила государства, власть – это ваша власть. Государство – это народ, это вы государство. Помните, Мелохов хъуыды кӕнут паддзахады стут сымах. Чи зоны, що хъуыды кодта, мӕн афтӕ государство вы. Чидӕр загъта уыцы ныхас, государство – это я, и он плохо кончит. Я боюсь, что эта власть тоже плохо кончит, учитывая то, что происходит. Уважаемые братья и сестры, со стороны, как депутат парламента, как представитель Народной партии, я могу вас заверить в том, что все наши силы, все наши усилия будут направлены на то, чтобы справедливость восторжествовала, чтобы убийцы были наказаны, чтобы дорога была открыта, чтобы те же санкции, которые распространяются на одну часть населения, да, распространялись и на другую часть населения. Не, чтобы у нас не было привилегированных людей и непривилегированных людей. Чтобы у нас не было таких, как Коврик, который три шкуры снял с нашего народа, избирает по тарифу, это мегафон. Сдирает. Ой, хом, офтау. Мӕ хистӕр ковригойы зонутролоштис мӕнӕн шабай мӕ усимӕ экскурсиотӕмӕ нӕ фӕлӕ нӕвӕрмӕгтӕ кохы дӕр зонут. Зонутӕй. Шоссе кодтой зонут. 2000 рубли. 2000 рубли. Мӕ фӕстӕмӕ бакофтодта ростомӕ нӕ фештов кодтой, штов кӕнногдомнӕ, дӕ. Мӕ аутомӕ ахӕм подчоходы тыххӕй кодтон нӕ тугы. Ме фсымӕртӕ хуызӕн подчоходы тыххӕй кодтой сӕ сӕрттӕ. Хуыцауы къухмӕ сӕ лӕвар кодтой. Нӕй, нӕй. 100 хатт нӕй. Махорыстон. Хӕдбар паддзахад кӕсы адӕмы стамонджын. Мӕн амонды нӕ кӕстӕрты сомбоны амондӕн тох кӕнын. Мӕнӕ фӕстӕмӕ ничи раздахсенис. Мах стӕм рӕстдзинады фӕндагыл. Мӕ рӕстдзинады фӕндагыл та ирон адӕм куы балӕууой, уӕд сын тыхгӕнӕг тых нӕ кӕны. Мӕ мын алы хатт дӕр тыхджын ут, ирон адӕм! Собравшиеся отправили представителя, чтобы передать через охрану просьбу президента выйти к народу. Однако в очередной раз Анатолий Бибилов отказался появляться перед своими избирателями и попросил передать, что семеро подозреваемых находятся в ИВС, а их имена не разглашаются, потому что некоторые из них, возможно, к делу не причастны. Касательно требования депутатов снять с должности генпрокурора, он повторил, что на это решение у него уйдет 10 дней. Бынӕй загътам, ӕм лӕппутӕн охраноӕн мӕнӕн гыццыл фӕстӕдӕр схызтысты мӕнӕн загътой афтӕ, нӕ домӕм рахизджын, абон домӕм, баазут мӕ гыццыл, бахатыр мын кӕнут. Нӕ домӕм рахизджын, абон дом зианы уыдис. Информаци уын дӕттын, мын загътой, ӕви уын зӕгъон ын ромирдыги раст нӕ росӕвджин авд адӕймаг дам и ахст. Бадынстам ИВС-ы, иннӕтӕ куыд бадын, чофтӕ. Нӕмттӕн дам ныма журӕн нӕй, чи зоны дам иуыл зылынджын не сты. Прокуроры тыххӕй та дам 10 боны фӕстӕ ратджыны жуап дӕ и по закону дам ын ис бар 10 бон. Мӕнӕн шы загътой, ӕви уын зӕгъын, афтӕ у. Нӕ домӕм рахизджын ис. Такой ответ вызвал возмущение собравшихся, и они направились в сторону здания правительства. Однако благодаря призывам к соблюдению правопорядка со